Mae organebau ungelliog, fel amoeba, yn gallu dibynnu ar drylediad syml i fodloni ei gofynion ocsigen. Dyw'r ocsigen dim angen teithio'n bell i gyrraedd pob rhan yr amoeba. Mae angen system resbiradol fwy cymhleth ar fywyd amlgelliog cymhleth, mwyn iddynt allu cael digon o ocsigen i gynnal y lefelau optimaidd o resbiradaeth aerobig. Mae'n bwysig hefyd bod y system resbiradol yn gallu cael gwared a nwyon wastraff fel carbon dioxid. Bydd person yn marw os oedd ocsigen yn treledu trwy'r croen oherwydd does dim digon o arwynebedd ar y tu allan. Mae organebau amlgelliog wedi esblygu strwythur fel ysgyfaint i sicrhau arwynebedd mawr ar y tu mewn. Mae hefyd system i helpu anfon yr ocsigen i bob cell a hyn yw'r gwaed mewn corff ni. Mae'n bwysig eich bod yn deall bod y system resbiradol mewn organebau cymhleth fel bodau dynol wedi esblygu i sicrhau cyfnewid nwyon yn y ffordd mwyaf effeithiol bosib. Rhaid i chi allu labelu'r system resbiradol y corff. Mae gennym y ceudod trwynol, lle mae'r aer yn mynd mewn i'r system. Yn ddelfrydol, rydym yn anadlu trwy ein trwynau i gynhesu'r aer cyn mynd i mewn i'r ysgyfaint i leihau hyd. Hefyd, mae'r ble'r trwyn yn atal rhai gronynau niweidol rhag mynd i mewn i'r ysgyfaint. Yna, mae'r aer yn teithio i lawr y trachea sydd o flaen yr esophagus. Cofiwch fod gennych 2 diwb ac yr wyf yn siŵr eich bod wedi cael profiad o fwyd yn mynd i lawr y bibell anghywir ac yn achosi chi i beswch. Mae gan y trachea hefyd gylchoedd cartilag i gadw'r strwythur yn agored, ond yn hyblyg hefyd. Yna, gall'r aer fynd i lawr i naill yr ysgyfaint, chwith neu'r dde trwy'r bronci. Yna mae'r bronci yn cynhennu sawl gwaith a gelwir canghennau llai hyn yn fronchiolynau. Ar ddiwedd y bronchiolynau, mae'r alveoli. Dyma le mae cyfnewid nwyon yn digwydd rhwng y gwaed a'r alveoli. Yn amlwg, mae angen i chi allu labelu'r ysgyfaint ei hunain, ac o amgylch yr ysgyfaint yw'r asennau. Rhwng yr asennau, mae'r cyhyrau rhingasennol sy'n achosi'r asennau ehangu a symud i fyny a chrebachu a symud i lawr. Yn olaf, o dan yr ysgyfaint, mae'r diaphragm, sef cyhyr sy'n rheoli mewnanadlu ac allanadlu. Mae'r ysgyfaint hefyd wedi addasu i gadw gwrthrychau'r tramor a microorganebau rhag mynd i mewn iddynt. Mae'r cilia'n leinio'r waliad bronchiolynau ac mae'n debyg i flew sy'n gallu fflicio yn ôl ac ymlaen. Mae'r mucus yn cael ei gynhyrchu gan yr ysgyfaint i ddal gronynau fel llwch a microbau niweidiol, ac yna mae'r cilia wedyn yn gwthio'r mucus allan o'r ysgyfaint ac i gefn y gwfw. Mae'n llawer haws peswch i fyny mucus sydd wedi cael ei gwthio gan y cilia i rhannau uchaf y system resbiradol. Yn y wers nesaf, byddwn nhw'n edrych ar y mecanwaith tu ôl i fewnanadlu ac allanadlu.